Lou Alii ua faafetai i lou saga alofa mai. Ua iloa tino ai i lou tausi pea mai o lou alofa, o lou alofa, o lou alofa e sili lava lea, o lou alofa, o lou alofa, o lou alofa e sili lava lea. O lou puapuaga, ou te sao ai i luga, i lou faamagalo mai, a ua amio sese ua fai. O lou alofa, o lou alofa, o lou alofa e sili lava lea. O lou alofa, o lou alofa, o lou alofa e sili lava lea. Lou auina mai luga, o lou lava gagasa, e galue pea mai, ua iloa tino ai, o lou alofa, o lou alofa, o lou alofa e sili lava lea. O lou alofa, o lou alofa, o lou alofa e sili lava lea. Lou alii ia faamama, lou nei loto faigata, ia alofa ia te oe, talu lou alofa mai. O lou alofa, o lou alofa, o lou alofa e sili lava lea. O lou alofa, o lou alofa, o lou alofa e sili lava lea. Siitia lou viiga, maualuga lou viiga, aua e tatau ia te oe le viiga, lo matou Atua, faaneeneina lou suafa paia i lenei vaega o le taeao. Matou i ai i le aso o lou Sapati, matou valaau i lau afio, faafetai i lau taitaiga, faafetai, haleluia, i le aao laveai ma le aao faasoa, le aao taitai o lau afio ia te i matou i lena vaiaso, matou maua mai ai i le amataga foi o lenei vaiaso. Matou saunia i tiute ma faiva ma galuega faatino o lou Sapati, matou valaau, faafetai, faafetai, maualuga lou viiga. Laei lava oe i le viiga. Matou faafetai atu Tama ona o lau tausiga ma lau malutiaga ia te i matou, aemaise nai o matou aiga i luga o upega tafailagi. Faafetai o i ai le agalelei o lau fiu fai le matou faasoa faatasi i lea taimi ma lea taimi. Matou tatalo i lau afio fesoasoani mai. A le areto ma le uaina i lenei taeao, agalelei i lau afio liliia le faasoaina o lau afioga paia. Lou agaga paia, matou te faalagolago i ai i mea uma lava. Tapenaga, silisili le tapenaga a le Agaga Paia e faamatalatala ma momoli i loto o lau fanau. E iu atu mea uma i lou viiga ona o lou suafa Iesu. Amene ma amene. Ia, faatalofa lenei taeao matagofie le suafa manumalo o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Ina ua aulia mai lenei taeao fou, taeao o le Aso Sa, tatou fanu, faamanu ma faafetai ai i le Alii i mea lelei ma mea silisili faia e le Atua sa tatou i luga o le ala. Haleluia. Ia, faafetai i le Atua na ia tauao lou soifua ma lou ola, tatou maua ai lenei mafutaga fiafia i lenei taeao. Ia, tiute foi ma faiva sa faafeagai ma le aiga o le Faatuatua, ia faafetai. Faafetai ua tatou maua fiafia foi lenei le Aso Sa lona lua o le masina lona iva o le tausaga. E toe tolu ni masina o totoe ia a o tatou faasolosolo atu ai i lenei tausaga atoa ma eu le agalelei ma le silisili ese o lona alofa ma ana lava faamanuiaga ia te i tatou. Ia le tatou polokalame lenei taeao, taitai mai ai lou soifua ma lou ola, o le areto ma le uaina. Ina ia i ai pea faamanuiaga ma ia maua e oe ma au le malosi ta te malolosi ai mo ta fiafia faatasi i faamanuiaga a le Atua. Viia le Alii. Ia, haleluia. O le tusi e maua ai se tatou faamalosi i lenei taeao, Kenese 41, fuaiupu e 38. 37, 38. Aleluia. Ma le 39, ia viia le Alii. Ua lelei foi lea upu i le manatu o Farao ma le manatu o ana auauna uma. Ona fai ane ai lea o Farao i ana auauna, Pe tatou te maua ea se tusa ma lenei tagata, o le ua i ai le agaga, haleluia, o le Atua. Praise God. Ona fai mai ai lea o Farao iā Iosefa, Ua faaali atu e le Atua lea mea uma iā te oe. O le mea lea e leai ai se tasi e tusa ma oe i le mafaufau ma le poto. Viia le Alii. Ia tala masani. O le tala masani, viia le Alii, tala isi. O se feau e aumai e tau auau ai pe tatou te tilotilo ai i se faamanuiaga a le Atua. Tilotilo i le lumanai, vaavaai i le lumanai manuia o lou aiga. Vaai i le lumanai manuia o lou aiga. Viia le Atua. Ua le mautonu Farao. Ua saili le tali o lana miti. Tagata popoto o lona Malo, tagata so o se ituaiga tagata o vaa faatau. E oo i taulaitu, o e i ai agaga, ua matua leai ma se isi. O le feau i lenei taeao, ia e iloa le lumanai manuia o lou aiga. Ua tu mai le tau uaina e aumai, ua manao Farao i se ipu uaina. Ona agai mai lea o le tau uaina ma le ipu uaina. Musumusu mai le tau uaina Farao, ia talia mai le tala a lau auauna. Ua ou iloa i le aso nei, ua ou iloa i le aso nei lou sese. na faia mamiti ina ua toasā le tupu ma ave i maua i lalo le falepuipui. Ae o lo o i ai le tagata Eperu na faamatalaina mamiti e lutofu maua ma le miti. Faamatala i le taimi e tasi, o le faalogo Farao. Ua manao a Farao se i faaali maia le mea na vaai ai, pei ua atuatu vale lona loto ma lana tilotilo. Ua le maua sona toafimalie. E faapena tatou a. A oo atu e fai sau miti ke fia. O isi taimi te fefe ai le miti ua oo mai lava ina ao, ua oo mai lava te feloai, ae vaavaai lau miti na e vaai te fefe a. Faapena le mea ua tupu ia Farao. A o le feau o lenei taeao i le areto ma le uaina. Ia e iloa le lumanai manuia o lou aiga. Ia e iloa le lumanai manuia la e taatia mai lau fanau, o ai o lau fanau e faaumaopopoa le aiga. O ai o lau fanau, o ai o lou aiga. Haleluia. E tu mai mo le ekalesia a le Atua o i ai meaalofa, ua e tofu lava le fanau ma le tagata o le fanau. Ma meaalofa ua faameaalofaina ai i latou e le Atua. A o lau tilotilo lou iloa po o ai se na te taitaia le aiga a ia le Alii. Tofu tatou ma le fanau. Manaia foi le toe tilotilo ma e toe ma e toe vaavaai ai lau fanau a eseese a latou. E eseese foi le pupula o fetu. Ae vaai le lagi e eseese le pupula o fetu. E ese foi faamanuiaga e ala mai lau fanau. O le isi tagata e loia, o le isi tagata o le leoleo. La e vaaivaai e o ita mea na la e tutupu mai lau fanau i totonu o lou aiga. O le faiaoga, o le fomai. A ia e iloa o ai le lumanai. O le lumanai, haleluia, o le tagata na te taitaia lou aiga ma faamanuia i ai le Atua o i ai se faamanuiaga i totonu, haleluia, o lou aiga. Viia le Alii. Fesoasoani foi ia te oulua, fesoasoani. Ua sau le tau. Faamatala le miti, faamatala mamiti e le Eperu. Tu, tu, sa o le, o le mea na tautala mai le Eperu ia te au te toe foi mai e tau tu lau uaina. A o le, le isi alii lea, e tautau lona ua e Farao. Aami, aami, aami atu le Eperu lea e sau, aumai nei. Ua amata ona lagona e Farao se, se mea i totonu o lona loto. Haleluia. O le faamatalaga sao o le ola o lana miti lea ua na lagona, pei o le tagata lea na te faamatalaina lana miti. Lea ua aami, ua tu mai luma o Farao. Fai mai lana tala, E le o au e faamatala le miti a Farao, a o le Atua o le lagi, o ia na te, o ia na te faamatala lau miti Farao. Ua faamatala le miti. O upu ia a Farao, ua te'i Farao. Ua te'i Farao o au miti e lua, e auga faatasi a miti e lua. Lona uiga o le miti ma lona confirmation. O povi pa, povi pepeti ma povi paee. O tausaga ia e. Haleluia. Tausaga mau povi pepeti, povi paee o tausaga oge. O ausaito pepeti, tausaga mau ma tausaga oge. Ua amata ona maneenee i luga le vaai a Farao. Faalogo Farao i le faamatalaga i le tagata. O tausaga ia la oo mai totonu o le lalolagi. Ae na o Aikupito lava leaga lea ua i ai le tagata o le Atua, lea ua i ai le lumanai manuia. O upu ia Farao na fai. O upu ia Farao na fai. Toe faalogo foi. Ua faaali atu e le Atua lea mea ua uma ia te oe. O le mea lea e leai se tusa ma oe i le mafaufau ma le poto. E te pule oe i lou aiga. Haleluia. Toe faalogo lava i luga i le pito i luga, i le fuaiupu lea 38. Ona fai ane ai lea o Farao i ana auauna, pe tatou te maua ea se, se, se tusa ma lenei tagata. O le ua i ai le agaga o le Atua. Ua tautala Farao, lona uiga la ua iloa e Farao e le o ia o se Atua, aua e tau lava e Aikupito Farao o le Atua. E tau e tagata uma e agai i tonu Aikupito o Farao o le Atua. Haleluia. A lea ua talanoa atu Iosefa, o ai se tusa ma lenei tagata ua i ai le agaga o le Atua. O la la ua malamalama Farao i ai le Atua e silisili ese. La ua tupu le mata'u i totonu o Farao leaga ua uma tagata popoto e leai ma se isi e faamatala le miti. Taulaiti o a ituaiga tagata eseese vaa faatau o tagata ia e fai i ai ia le manatu o le tupu latou te faaalia mai se mea lilo ae leai ua matuā gugu tagata uma. O le uiga o upu ia Farao o ai se Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Pe tatou te maua ea se tusa ma lenei tagata, o lea ua i ai le agaga o le Atua. Ona fai mai ai lea o Farao ia Iosefa, ua faaali atu e le Atua lena mea ia te oe, o le mea lea e leai se tusa ma oe i le mafaufau ma le poto. E te pule oe i lou aiga. Fuaiupu e 40. E te pule oe i lou aiga. Lea ua e faalogo. O le a le uiga o lea mea? Ua tautala i le lumanai manuia o Aikupito. Haleluia. O au tala ia e fai lou ata sole. Pe a e mafaufau mai e tilotilo i lau fanau, o lagona ia, oi faafetai ua ou vaai ou mata au te le i oti i le lumanai manuia o lou aiga. Ae le i oti lou, a ua, ua, ae le i oti lou tinā, ua tigaina lou tinā, ae fai mai ou te alu atu. Ae fai mai lou tinā ia te au ou te alu atu. Fiu. Tautuana ma oe nai ou uso ma ou tuafafine. Ia e alofa i ou uso ma ou tuafafine. O le a le mea ua le fai mai uma ia matou e aumai matou matou te atu fai mai se tala o toe tala ai a lou tinā le fai mai. Ina ua fai mai ou te alu atu. Ona ou alu atu lea ae fai mai le tala lea a lou tinā. Ia e alofa i ou uso ma Tala mulimuli a lea le tinā o Hana o le matou aiga na fai mai ia te au. Ua afoina uma lona ola o ma o nofo ia maua i nei galuega a le Atua. Tago mai lou matua, tago mai lou alafau, pōpō lou, lou alafau. Fai mai lea, Fiu, tautuana ma oe lau fanau. Ua ou faalogo faalua lea na fai mai e tagata, fai mai lou tinā. Lea foi ua ou toe faalogo fai mai le tinā o lou toalua. Fiu, tautuana ma oe lau fanau. Viia le Alii. Praise God. Fai mai le tala a Farao. Ua faaali atu e le Atua lea mea ia te o le mea lea e leai se tusa ma oe i le mafaufau ma le poto e te pule oe i lou aiga. O lau lava upu foi e pulea ai lou nuu. O lau lava upu foi e pulea ai lou nuu. Na o le nofoalii ou te sili ai ia te oe. Ia e iloa le lumanai manuia o lou aiga. Aleluia. Ia e iloa le lumanai manuia o lou aiga. Hallelujah. Praise God. Ua pisa le matou aiga ina ua uma le lotu o au na ou lauga. Ae ma te le i o mai e tausi fai sina umi atu te isi pe o le Hallelujah po o se mea o le lua o le 1990 po o le 98. Praise God. Na ou lauga ai le matou i le ekalesia lea a le, a le Light of Life. Ia ona ou talanoa laia lea i le matou aiga o lou atalii lea. Ae faatoa 10+ tausaga o lou atalii e le i matua o la e faatoa aoga le year 9. Year 9. 14, 15 tausaga le taimi lea, 14 tausaga. Ona ou fai atu lea i le matou aiga, o lou atalii lea, e i ai lou afine aoga Kolisi o Samoa ma le isi ou ma le isi ou afine matua ae le tau tamaitai e aoga uma e aoga le isi Kolisi a Leififi. Ae aoga le matua i le Kolisi a Samoa. Ae lona tolu ai le tama lea ua fai atu, o lou atalii lea ou te talanoa i le mea lea ou te lagona e au latou ia lea ou te faalogo mai le alii. O lou atalii lea e vaaia lou aiga. O lou, o au te, o teine ia, ia o teine ia e tautua le aiga. Viia le Alii. Tuuai ita le lomatua. Lomatua e pele ia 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 te, ia teine ia pei fai e mimita i teine tia ua le aoga le kolisi lau whanau lea. Se malanga mai a le lomatua. Oka. Ina ua tuuua atu le lotu ae matou savali i le fale. Se ese lou faamaualuga, ese lou, lou fia tagata, ese lou faamaualuga. Ia o le mea lea ou te tautala ai. Au kala nga, ya ya mai nga ka kai ngoi ngoe. Ioe, se vai nei tamaititi a le fo, ioe, pei o uiga na ese le manaia o lou iloa lelei o le lumanai manuia o lou aiga. O le aoga o le ia o le ia tena lou atalii na avatu ia teni ai le po ua le iloa tonu po o le ia 10 po o le ia 11. Ae matou fai matou feasoaina ma le matou aiga ua manao lou ia le lomatua ma le toeaina e faamata ai le tamaitiiti lea. Ua taulia e lou faalogologo le tagata i mea na fai, a o lea ou te lagona e au le mea na fai mai ai le Atua ia. Ou fai atu, vaai, ou te le manao e fai se matai o le tama lea e matai faatasi mai ma, ae fai faatasi lona matai, ia ma le isi matai o le matou tama, tama o Hana. Ia atoa foi ma tuagane o Hana o lea la fai matai a le aiga, ae avatu ai ma lou atalii e matai ai. Ou te le manao ai. Te le manao ai ona o le a ona e le tatau ona matai faatasi ma, ma le tatou tama ma, ma ona uncles e i ai lona ia taimi. Ae leai, ou te faafetai la i le Atua o tusa o le confirmation na o le talanoa i le matou aiga, o le tama lea e vaai i le matou aiga. Ou te faafetai i le Atua i le faaaogaina. Haleluia, ma lou tautala i le mea la e aumai e le Agaga o le Atua ia te ia e iloa le lumanai manuia o lou aiga. O lou aiga e faigaluega lelei uma lava tamaiti. A o le tagata lea na te faia uma tonu o le matou aiga. E valaau i ona tuafafine o malaga i Niu Sila, malaga o le a le mea e manao e fai i totonu o le aiga, o le a le mea e manao e fai mo maua. E lifo lava ia gaoioi, valaau loa i tino tau fai gaoioi mai e faalogo uma i ai lau fanau. E pele foi lau fanau teine ia i lo latou tuagane lea. Iloa le lumanai manuia o lou aiga. Ia e iloa le mea la e taatia i le lumanai mai le taitaiga a le Agaga Paia. Faalogo foi le tamaloa, faalogo le tala a le tamaloa. Pe tatou te maua ea se tusa ma lenei tagata o le ua i ai le agaga o le Atua. Ia e iloa mai le, o le faalogo ia Farao. O le tagata, tagata faamaualuga, o le tagata fia Atua. E fai mai Farao, o ia o le Atua. O Farao a ia ma le tauga o Farao i Aikupito. O le Atua lea. Ae a faalogo le tala. Ia e iloa mai le Agaga Paia o le Atua le lumanai manuia. Mai o le tagata ese Iosefa. Vai e le o se tagata Aikupito. E le o se isi foi e tupu mai i se, i se tagata o faauluuluga o le Malo po aea. O le tagata pagota, o le pagota. A vaai le tautala a le tagata e faaali atu ai le ioe o lona loto. O fea se isi mea ou te maua ai se lumanai manuia o lou aiga? O fea se mea ou te maua ai se lumanai manuia o Aikupito? This is the future of Egypt. Tatou te maua i fea se tagata e faapea? E i ai le agaga o le Atua. E le o fai mai o le agaga o Atua faapaupau foi ai, a o le agaga o le Atua i le lagi lea talanoa i ai le tamaloa. O se uluai tagata lea ua ou faalogo ua talanoa i le agaga o le Atua, o Farao. Ua faagaganaina. Ua e faalogo i le tala na aumai na fesili Malietoa ma o Malietoa ma sue sue se Ao o le Malo. Ae o atu ae fai mai le tala a le ae fai mai le tala a le tagata le o Nafanua. Ia o Nafanua e le o se o le tagata e tau e tatou o le tau o le tagata o le aitu. A Ae o atu ae tautala mai, talofa e Malietoa. Ua lua o mai. Se toe o iu o Malo, o pei o le tala lena. Ua leai se ao se Malo. Ae sau e alu e faatali i le lagi se ao o lou Malo. Wow. Sau e alu e faatali i le lagi se ao o lou Malo. A le ao lea o le Malo ua tatou maua. O Iesu Keriso. Na tau mai e le tagata lea. Ia tau tagata lea o le Atua o Samoa i nā taimi. Sa ifo i ai Samoa, sa faalogo i ai, sa, sa sue i ai e Samoa tala o taua ma tala o mea uma. Haleluia, o le taimi lea na taua le taua. Haleluia, ina ua sau mai se mea mamao mai Fiti, sau e tau le taua o Samoa i lona itumalo. A o ia lea na momoli maia le upu sau e faatali i le lagi se ao o lou Malo. Fea tatou te maua ai se tagata faapenei o i ai le agaga o le Atua, a le talanoa mai o le o le o le Atua le tagata le talanoa mai. Ae a? Ua iloa e Farao e ifo Farao e ifo mea uma o Aikupito, leaga ua leai se tagata poto o Aikupito, ua leai lava se tagata Aikupito na te faailoa mai le miti. A o se mea e matua faamalieina lona loto. Fai mai tala a Tusi Paia, se o toe faitau atu i le fuaiupu le 37. Ua lelei foi le upu i le manatu o Farao ma le manatu o ana auauna uma. I le manatu o Farao ma le manatu o ana auauna uma. Ua ioe atoa i ai. Sao lelei. Fai mai le faamatalaga e i ai le mau lea le agai mai, ae faaaoga lelei le mau. Faaaoga lelei le mau lea le agai mai. Ioe, tau na sauni e Farao ni mea e teu ai. O le isi tausaga e fitu e mulimuli mai, e le ma faamatalatalaina le oge. O le ata lena o povi paeee, ae fai mai na ai e povi paeee ia, ia povi pepeti, ae vaai atu a sole ua atili ai ana paeee. Lona uiga e serious tele le ata o le oge. E matua matautia lea oge. A o lo o moomia se tagata e faasaoina Aikupito. O lo o moomia se tagata na te faaolaina Aikupito i lona lima lelei, i lana faasoa lelei. Ia e iloa le lumanai manuia o lou aiga. Ia e iloa le lumanai manuia o le galuega a le Atua. E tele lava mau lumanai te vaai lou aiga, ae a vaai o le o, o lumanai foi ai e na o tupe ma mea uma e maua, ae leai se lumanai i le Atua. Ia e vaai e faamuamua le Atua. Upu o Farao, le upu o Farao, se ua i ai le agaga o le Atua. Tatou te maua i fea se tagata i ai le agaga o le Atua? Ia e iloa le lumanai manuia. Lumanai manuia le talanoa, i le talanoa atu lumanai manuia. Hallelujah. Praise God. Ona o le agaga o le Atua. Tele lumanai i lau whanau. Ai ai a lou atali. E ese le fiafia i le aufaipese. E ese le fiafia i le autalavou. E le faamaimau valea le taimi. O lona taimi, faitau lana tusi. Faitau lana tusi. Faitau lana tusi. Viia le Alii. E lelei le Atua i taimi uma lava. Ua te i ia, ua te i Poasa i le vaai i le teine. Ua te i Poasa i le vaai i le teine. Ala Poasa o ai, o ai la teine. Amen. Ua mai le teine fisia le Poasa, o fea te sau ai. Hallelujah. Ia, ala e nofonofo a Ruta, afine, ia, sau. Ua ou faalogo i le talaaga o lou olaga. Ua ou faalogo i le talaaga mai ia te oe. Ua ou faalogo ua e tuua ou matua, ua e tuua lou tamā, tuua lou tinā, lou aiga. Haleluia. Lou faamaoni ma lou tausi matua. Lou fai mea lelei. Haleluia. Ua lagona e Poasa o le manuia le tagata lea. Ua iloa e Poasa o le faamanuiaga le tagata lea mai le Atua. O le lumanai manuia lea o lona aiga. Haleluia. O mea uma na gaioi ai Poasa i ana tala na fai atu i, ta, i taulelea, fai faalelei le teine. Ave sana mea ai a o le taimi e alu ai ia tuu i ai se saito e alu mai ia i lona tinā. Ma mea la e ao mai ai se teine. Ia mataulia a ao atu e le tele se mea e maua. Ai outou alolofa e ave i ai se mea e alu mai ia. Faamolemole. Ioe fai faalelei le teine. Aisea ua tilotilo mata o le agaga o, o Poasa, o le faamanuiaga le tagata lea. Ua oti lau tane, a ua e mulimuli mai, e te sau e te faatuatua i lalo le paolo o apaau o Ieova le Atua, ia faamanuia Ieova le Atua ia te oe. O upu ia a Poasa. O lea, ua iloa atu i le loto o Poasa, o le lumanai manuia lea o lona aiga. O lona lumanai manuia lea, o le teine lea, pe afai ae tusa ai ma finagalo i ai le Atua. Le mea na i totonu o le loto o Poasa na fai e le Atua. Aisea? Leaga la e gaioi mai ai le talitonu o lona loto i le tagata ese. Aleluia, ua sau e malu i lalo o Paolo aao o le Alii. O ai la aao o le Alii? Faaaoga Poasa e fai ma aao o le Alii e malu i ai lenei teine. Ae le gata i le o se olioliga ma se faamanuiaga i le tinā ia Naomi. Haleluia, sapai ai ona lima se pepe. Lou aiga. Haleluia, o le faamoemoega lea o Poasa. O le faatuatuaga lea o Poasa, o le lumanai manuia lea o lona avega e toala faaauta ma Ruta i le gafa o Iesu Keriso. Aisea? Leaga na iloa e Poasa mai le Atua, le Atua le auauna i ai, ua faia foi e le Atua e tusa o upu a Poasa, ua e sau e te malu i lalo o apaau, haleluia, o le Alii le Atua, ia faamanuia, faamanuia le Atua ia te oe. O fea la la oso mai lea manuia? O fea la a aumai ai lea manuia? Ua iloa e Poasa mai le Atua, o ia e gaoioiga le manuia lea. Haleluia. O ia e gaoioia mea uma mo le teine lea. Oka se faamanuiaga. Ina ua i ai Poasa i luma o le faitotoa, ua i ai le tagata e tatau ona avea le teine lea. O le uso matua o Poasa. Tatau ona avea le teine lea. O ia e muamua na te faataua le fanua, e faatau e fai ma nava, e le na ona faatau atu o Ruta e fai ma pologa, e le se mea faapena. E talia Ruta leaga o Ruta o le toalua o le tagata ua oti. E tatau ona nofo le tagata i le toalua ma lona, o le tu lena ma le aga. E nofo le uso i le toalua o lona uso se i faatupu le gafa. Ua leai se gafa. Ua leai se faamoemoe o le tagata lea na muamua. Fai mai ua lelei lau faataua, ae fai atu e folo atu ai i tua ma le tala a Poasa. Ia e fai, ia e faataua foi la ma Ruta, ma ia fai maua ava Ruta, leaga o le toalua o le ta uso ua oti. O le teine Moapi, ae sauga inoino le tamaloa iā Moapi. Ae a? Ua saunia lona inoino, a ua fai ma auala e manuia ai faapea Poasa, o au le tagata e sosoo ia te oe. Ua foi ua vaai Poasa i le teine. Ua vaai Poasa i le olaga o le teine ma le talaaga na aumai e uiga i le mafutaga a Naomi ma le teine lea. Oka, se tausi matua. E afi ai tagata o faalogologo mai ma tatou mafuta lenei taeao. O ai a oe a la e tuu mai lou tamā ma lou tinā, o la e soifua mai si ou tinā po o sou tamā. Tua ia ia nofo atu i, nofo atu i nei, ae nofo mai i Niu Sila. Ua leaga e le mafai ona tausi atu i nei i Niu Sila. Aleluia. Ae mafai ona tausi mai e Niu Sila ua e tele tou tupe, a, ae faapena. Se tupe e maua, lafo mai i se toeaina ma si lou matua. O fia ni tagata o nonofo mai e le o toe fia tausia ni matua. A ua maua lona ia manuia, e i ai le tala na ou faalogo talanoa ai isi faifeau, a e le manaia ia te au. Mai e faamuamua le Atua. Ioe, tatou te fa... O le a lau faamuamua o le Atua? Fai mai le Atua, afai te alofa mai ia te au, ae ke le alofa i lou uso, matua pepelo lava. Matua pepelo lava ma le faifeau lea foi fai taulaga a matou ma fai, ioe, o lau faiga taulaga na i le Atua. Eperu mataupu e 13 a lona fuaiupu e 15 ma le 16. O le agalelei ma le agalofa, o taulaga ia e fiafia mai ai le Atua ia te i tatou. Agalelei ma le agalofa. E le o taua mai o lou agalelei i lou aiga, a la e tau o le agalelei ma le agalofa, so o se isi, so o se tagata e tatau ona e agalelei, aua e vaai atu o lo o moomia le fesoasoani. Faafetai ia i lau malaga na ou alu atu i Tutuila i le vaiaso nei. Faafetai ia au e le e le sou tuafafine, e le sou tinā, e le sou aunty ia, e le ni tagata, ia ua valaau mai foi nai tagata ia te au le ina ina ua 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 maua mai le tala ua toe foi mai sole lau malaga alii e se le i se faavavevave alii viia le Atua a le aiga le o ana i aiga ia masani ane ia te au i Tutuila. Hallelujah. Praise God. Ae faafetai i le Atua, ia, ona o nai ia te i latou ona o latou agalelei ma o latou agalofa, ia faamanuia le Atua. Faamanuia le Atua. Faatutumu mea ua faagaogaoina. Haleluia, lo outou agalelei a o i ai le faigamalaga i Tutuila. Haleluia, ia agalelei atu le Atua i lou aiga, ia viia le Alii i faamanuiaga a le Atua. Praise God. Ia, viia le Atua pa fatu e ese le manaia o le fai mai faifeau, fai mai tala le faifeau. Ia, na fai mai nei faalavelave matou, ia o lenei e fai matou taulaga. Ioe. Lou aiga, fai se mea e ave. Po o le a lau faiga taulaga e silafia pe e 5 sene na ave e le fafine i lana taulaga na sili atu. Aisea? Na i ai le mea e tatau ona e tagu ai. Leaga o le tagata lea lea e vaai ai tatou mata. Mai le Atua la e sau ae mai ke lo iloa mai iaʻu ma lou ai ma lou uso lena e manao atu lau moomia e lou uso. Le isi mea le lea e e galu vaea ai tatou. Haleluia, tele lou faamalamalama le matou ekalesia sefuluai ma isi taulaga. O le e sau ae fai mai ngā sefuluai paupaua, o ai e ave i ai? O fea le Atua le ke sau e ave i ai? Pe ke sau lou faatuatua i le Atua, le le ku mai le kangaka mai le Atua. Faafefea nga sau e o le kangaka le vaai ke vaai ai ou maka, ae ke le. Amini. Te iloa le fale na fai e Mose, le ato laau, na faatonu e le Atua iā Mose. O le faiga lea, o le faiga lea, ae matamata le 25 tusi a Esoto. Esoto e 25 na e matamata la lea i ai le mata, e fuaiupu e 10 agai i lalo, tau mai le faiga o le ato laau. Fuaiupu e 9, fuaiupu e 8. Fai mai le ata lea na ou faasino i atu, le ata lena o le fale. Ae oo mai le taimi o Tavita, kalepe e Tavita le fale nga. Alo, le ua iloa Tavita na moe ae fai, ae, ae ona iloa le mea lea ua tautala lona gutu i le mea na ia iloa. I lona nofo atu ae vaai atu o nofo mai le Atua i Mapuga mai le loto. Me fai mai le loto. O le fale la, o le fale na faatonu ia Mose, o le fale tafai le te tou te ave. E le, haleluia. E le i lokea, le mea lea le na feaveai lea foi na tuuna ave e Opete Etoma, le ato laau lava lea. Haleluia. Le ato laau lea na manao Tavita e fia aumai i nei e tuu ia te ia. Leaga e tau na tuu le ato laau le mea nofo ai le tupu. E le i tuua e Saulo. E oo mai le taimi atoa o Saulo, e le i vaai Saulo i le ato laau lea. Leaga na aveese le taimi o Hofeni ma Fineaso le taimi o Eli. Ae a, o le mea ua manao i ai le loto o Tavita, o le lumanai manuia o lona aiga. O le lumanai manuia o Isaraelu, toe fai se isi faiga mai o tatou loto e fai ai le galuega a le Atua. Lea na fai ai le ato la, lea na fai ai e Tavita le malumalu, lea na fai e lona atalii, ae fai mai le Atua la, e le faia la, ae la fai e lou atalii, ae malo le loto. Vai na sui ai le Atua i le mea na fai e, na manatu ai le tagata. Fai mai totonu o lona loto, ou te nofo i le fale arasi. Talofa i, i lou tamā la le nofo pe afai o lou Atua lea, ae nofo mai e kimu ia. Vaai aku feako faisolo. Haleluia o le kapoliga pe au ina agi le makagi ae pe Tavita. Oi, e le se fale le nofo ai lou tamā. E le se fale faafefea na ou nofo atu le fale apa, le fale luva, le fale piliki, ma le fale fogafalelua ae talofa e le fale oo lava lenei o le aiga la lea e nonofo mai ia nai ou matua. Haleluia, a nei ua ou matua, ua ou poto, ua ou atamai. O le a le mea la iloa ai o au o le lumanai manuia o le aiga pe a ou ke vaai atu i le fale oo la le nofo mai ou matua. A lea ou te sau ou moe atu i le fale apa ma ou moe atu i le fale lelei. Ua fai lou fale ma lou toalua ae talofa i ou matua na tausia au. Ia e iloa le lumanai manuia o lou aiga. Na oo atu lava le ata o le tagata lea na vaai ae na te le iloa, leaga ua sili ia te ia le viiga. Ua sili ia te ia le faalialiavale. Ua sili ia te ia le mimita. Iese. E le iloa e Iese, haleluia, lea mea, haleluia, na o le mimita i tamaiti e toatolu matutua ia, o Eliapo, Apinatapa, ma le tama o Sama. E mimika i toatolu lana fanau la le aooga, la le aoga Tusi Paia mai o i, ua le taua o le o le aualii la e o e ao tau. Ia o le taua lea faaleagaga. O le taua la la e o ai le aualii la, o le taua faaleagaga. O le ata na o le taua faaleagaga. O le ata na o lau fanau la e o le aoga Tusi Paia e ke mimika ai ma tatou mimika so lau fanau. Aua e te mimita, aua e te Aua e te faalialiavale, aua e te fao viiga, aua e te logo vii. Iese, taunuu le faifeau. Ua sau e osi le taulaga, Iese. O lea la filifili se isi o lau fanau. Le umusumusu i ai lau fanau e fai ma tupu. Oka le mimika. Apo, o mai mai, vave mai. Aisea? Mimika i tamaiti la ua foi. Tamaiti la la e aooga. Tamaiti la ua matutua, tama matu, tama matutua. Fai mai tala a le ositaulaga e leai, e le o lea. Uma le isi, e le o ia. Uma le toatolu lea, leai ma, a o lea e mimita ai Saulo, o lea e mimita ai Iese i le, i le aoga, Tusi Paia. La le o atu e aotau, la le o atu o tama matutua, o tagata popoto, uma mai ma le isi toafa. Fai mai le ositaulaga, e leai se isi. Na pau e leai se isi tamaitiiti mai. Faalogo i le tala, oi o lai gauta e, e le o amanaia lenei alualu toto le lumanai manuia o le aiga ae le iloa. Iese, e le vagaia le lao ai se i sau. Ua oso Iese e fai meaai, e oso e fai ita, aisea, ua le o talia se isi o lana fanau lea na sau ai le ositaulaga. Leai se isi o talia o le aualiia. Alo, oso loa la fai le mea ae mai aua, onosai mai. So fesili atu, e leai se isi o lau fanau. Lai loa e le ositaulaga, lai ai le lumanai manuia o Isaraelu, o le lumanai manuia i Peteleema leaga o le falaoa lelei e tatau ana maua le falaoa i i le aiga lea. E leai se isi nuu e toe agai atu i ai. O lea i i i Peteleema. E le ano i ai Iesu mai na o le alii ala i le au tala e vaai matou mamoe aami. Aami. Le lumanai manuia lale o le aiga ma le nuu. Haleluia. Ma Isaraelu ma le lalolagi atoa e pei ona tatou i ai. Lale savali mai ai loa atu e le perofeta, ai loa atu e le ositaulaga, fai mai e enaena mumu lona laulu. O faaaliga o le faauuga a le Atua ua tulai Samuelu. Davita, Saui, toatuli i lalo. Ma le vaai atu o Iese ua liligi le fagu suauu mai le ulu e oo i le ava tafe ifo i le ua o ona ofu. O le ofu lea o Arona lea talanoa i ai, ae faapena le faauuga na muamua ia ta, fai ia Tavita. Sasaa i ai le fagu suauu i lona ulu ua sasala le manogi. O le manogi o le ola ua faalogoina i totonu o le fale ua fa, i totonu o Peteleema. Aisea o le lumanai manuia o le aiga ae le iloa e le tama. Fia ni matua, fia ni tagata e le o mafai, ua tatau ona e iloa lenei taeao. Ua tatau ona tatou iloa lenei taeao, e le na o le maua mai o au tupe faapea, ae ia e iloa e ese le maua o au tupe, ae ese le pule o le tamaitiiti i lona loto. O la e alu lava na te e le o control ina e le Atua, ae leaga o lou poto tamā, o lou poto tinā, o le mea na aumai ia te oe, o genes o oulua, lea e maua ai e le tamaitiiti, o lou aiga e popoto, lea e poto ai lou atalii. A o le manaoga, haleluia, ia e iloa o le lumanai manuia lea o lou aiga. Haleluia. E te iloa i lona olaga faaleagaga ma lona olaga fiafia i le Atua. Ma lona olaga taumafai saili i le Atua. Tatou te maua i fea se tagata e pei o lenei tagata? Ua i ai le agaga o le Atua. Mea na o fai atu ai, faalogo i le agaga o le Atua, leaga o le agaga o le Atua na vaai i ai tamaloa o Farao. Na tautala mai ai le Atua le tagata ese. Ma ia iloa ma ia tautino ai, tatou te maua i fea se tusa o i ai le agaga o le Atua. Hello? Hello? O le lumanai manuia. Praise God. Le tagata lele na fai ai le agelu o oe na le toa malosi. Le atalii o le tamaloa Ioasa. Haleluia. Le tamaloa o Kitiona. Ua tuu i ai e le agaga o le Atua e talepe i lalo atua o Paala. Faatalepe i lalo atua o Paala ma Asaira lea e, e tapuai ai lona tamā. Ina ua vaai ua malama le taeao, vaai mai le nuu ua lalo atoa tupua o Paala ma Asaira. Fai mai e oti le tagata na faia le mea lea. A o le tamaloa ua na iloa o le lumanai lea o Manase. O le lumanai lea o lona aiga. O le lumanai lea o Isaraelu ua tulai mai le tamaitiiti lea. Haleluia. Fai mai tala a le tamaloa o se fia fai sana finauga, e oti. E oti le tagata e na te fia fasiotia lou atalii, aua le alii taua o le nuu. E oti le tagata, o le tagata ua finau ma paala, e leai se mea paala o mafai ona fai i ai. Ae a? Ua tu mo lona Atua, ua tu mo lo tatou Atua, ua tu mo i tatou, o le lumanai lea o Isaraelu. O le toa malosi. Aleluia. E moni lava le upu a le agelu, o oe na le toa malosi. A o silafia e Iesu le misiona, ua iloa e Iesu le lumanai o le galuega. Haleluia. Ua ia aumaia le au aposetolo e 12. Na iloa e Iesu le tasi o i latou, o le fasiota tagata, o le tiapolo, e faaaoga e le tiapolo i taimi uma. Aisea? E le alu ese lona manao i tupe. Le aiga o le Atua. Ua tapena e Iesu le lumanai o le galuega a le Atua. Ua fai foi lana tā Peteru, ou te atiae lau ekalesia i luga o lenei papa, o le, o, le papa oe, Peteru oe. Oe o le papa. Haleluia. Ia agalelei le Atua ma faamanuia atu ia te oe. Iesu a o tapena Iesu ua uma na ia iloa le lumanai o lana galuega. E tō mai le Agaga Paia mai le lagi. Faaaogaina e lana fanau, faaaogaina e oe, faaaogaina e oe, o le Agaga Paia ua afio mai mai le lagi. Ua uma na poloai Iesu i lona uso. Talia le Agaga Paia. Faatali Ierusalema, se i faaofu outou i le mana mai le lagi o le Agaga Paia. O le lumanai lena o le galuega a le Atua. Ia e iloa le lumanai o lou aiga mai le Agaga o le Atua. Aua ne i ne i pumoomoo lau vaai. Aua ne i gata lau vaai, lou vaai i le poto ma le atamai, le malosi o lou atalii, a ia e iloa e faaaogaina e le Atua le tagata. Po o le a le valaau a le Atua, ae te tilotilo i lona olaga, po o ia o le tagata la e nofo tuavae. A o lou vaavaai o le lumanai lea o lou aiga, o ni faataitaiga lelei o lo o ia faia. Fai mea uma e viia ai le suafa o lo tatou Atua. Faamanuia le Atua ia te oe lenei taeao, manava atu le Atua i ana faamanuiaga. Ia agalelei le Atua le tatou agai atu, haleluia, mo lenei foi Aso Sa. Ia faamanuia le Atua ia te oe, le ulufafo ma le ulufale, fegasoloai o le, o le fanau a le Atua. Praise God. I luga o sauniga, i luga o le ala, sausau atu le ala. Agalelei atu foi le Atua i le aiga mai Peresepa i Tiperia. Faamanuia atu le Atua i le agai mai polokalame uma lenei taeao. Ia e iloa le tagata, haleluia, o lou aiga, o le lumanai lea o lou aiga. E i ai le alofa, e i ai le onosai, e i ai le faapalepale, e i ai le fai aiga lelei, le fai tuafine ma le fai uso. Tausi matua, maualuga se viiga o le Atua. Ieova e, o le Atua oe ana le savali. Folafola lau upu, Agaga Paia matou valaau ua uma le galuega a le tagata na na faaleo, faailoa atu lau upu folafola mai. A o le agaga oe e te avea lou aiga i se mea mamao ma e tatalaina o latou loto. Faalogo i le mea ua e fetalai mai ai. Matou valaau natia le tagata, aliali lou mamalu maualuga lou viiga. Agalelei mai lenei aso. Sausau le ala i le mana o le toto o Iesu Keriso i feoaiga agai lea falesa i lea falesa i luga o auala televave. Ia tumau ia te oe le viiga, le faamanu ma le faaneetaga ona o Iesu. Amene, amene, ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen.